Entonces comenzamos armando el circuito y colocamos los pulsadores. Luego conectamos los diodos LED, la pata negativa al interruptor y el positivo del diodo LED al positivo del protoboard. Ahora colocamos una resistencia a cada interruptor y esta va a ir a negativo. Y colocamos los dos integrados. Y colocamos el positivo de los integrados y el negativo y ahora colocamos el primer interruptor a la segunda pata del segundo integrado. Y ahora colocamos el segundo interruptor a la primera pata del integrado. Conectamos el tercer interruptor y va a ir a la segunda pata del primer integrado. Ahora la tercera pata del primer integrado, la colocamos a la primer pata del segundo integrado. Y ahora conectamos la batería. Y conectamos el buzzer también. El positivo lo conectamos a la tercer pata del integrado y el negativo al negativo del protoboard. Como este es un sistema de alarma contra incendio, supongamos que este es un sensor de humo y este un sensor de temperatura y este es un interruptor para accionar la alarma. Entonces si accionamos la alarma solo con el interruptor debería de funcionar. Y también por si hubiera humo y altas temperaturas se activaría. Y así se puede ir con la tabla de verdad. Como puede ver, sí funciona el sistema contra incendios.
Y ese sería todo el video, gracias.